Aphrangsi kadokave aphan sitame kardom pajirlo, nanglitum a-comments longpiklo neli, thek sitame theklongpiklo. Amazon forest alam aputhak thantha pu. Sitame neli lapu lapen pen vanthek chedetlo. Athe Amazon forest aputhak ke neli sitame thangnat kachini ave. Neli lang nangji, pori nangji, kopi koson adim ma, lapen ke kopi apisi do ma, kopi amonit si do ma, ma monit ta do ma ave ma, lahai sitame lang nangkok. Nanglitum sitame arjulong pon thai po, amen ma ke Amazon forest pu abang ke. Forest pulo pulo tangte lake habit lo, ingnam lo. Si Amazon forest ke lake thepik kethenei a-forest lo, nanglitum sitame chinilo. Bangso Amazon forest aphan amen kir lake lungs of the planet lo. Si pirthe achethe abong lo lake. Planet itum Earth pirthe ke halabangso Amazon forest pensi kereng pule pudam denang. Athe penang an ke bangso Amazon forest pensi oxygen nangpipi. La oxygen ke lake ilitum kenangji atomon amen lo. Tomon aling kali, tomon sitame prekjam prekjam atomon do dak. Carbon dioxide pu do, oxygen pu do, nitrogen pu do. Ilitum kenangji lake oxygen si nangji. Laso oxygen itum kelong ke lake thengpi thengpang si. Ilitum oxygen nangpo, kipiji ke carbon dioxide si pipo. Bangso carbon dioxide si thengpi thengpang atum si enji ingsipji, ansi ilitum aphan abang oxygen nangpipo. Oxygen jongsi pirthe along ave pulo tangte la kereng api an ke reng un-elo lake. Monit atum chot lapu kalilo, kaprek kaprek marat mareng api an sitame reng un-elo, oxygen ke kenangpo. Lasi oxygen sitame hadak pen ke penang an oxygen ke Amazon forest pensi kipi. Laso pusi lungs of the planet lo ki-ir ponlo. South America alongsi kedolo bangso Amazon forest sitame penang an ke ingdang pondetlo, nane Brazil to, Colombia, lapen ke Peru, Venezuela, Ecuador, Bolivia, Guyana, Suriname, French Guiana. Lahai kadokave a-country along an sitame bangso Amazon forest abang ke ingdang ponlo. Ko-an lo kethe pulo tangte 5.5 million square kilometers. India adet, India country. India country ko-an ma kethe, la-an sisi si kethelo. Laso Amazon forest abang mathanon. India angkangpi athek an ta sotuthe si angnam pilo Amazon forest ke. Bangso Amazon forest along athengpi kethe ong-ong, keding ong-ong. Ilitum jongsi hadak damlo pulo tangte chirungmi athek si ilitum aphan nangtheklong. Achi uveji. Athe thengpi thengpang hadak thepikpik. Hadak Amazon forest along isi alangroi do, Amazon River pu amatlo. Hala ke second longest river lo, mate langroi pen kedingnei la second position lo, first position ke Nile pu ne pini ho. Dingni bublo. Sitame la second lo bangso Amazon River kedingnei ke. Lapen ke pupu parai checharche, athe penang an ke ajak sitame ding pu. Amatsi hapu kora pen apo kora ilitum langroi lo pulo tangte ilitum chechar plot titi sitame labang ke checharche. Lapen ke bangso Amazon River, labangso alang kedamji ke lake talu alongsi dampo, Atlantic Ocean alongsi dampo. Penang an alang ke la Amazon River pen alangsi Atlantic Ocean along kedampo. Labangso alangroi along de apik abang ke dopiklo sitame anong chethangklong chethangklong lake pink river dolphin. Lapen ke giant arapaima fish lake lang-ok amen saidelo. Lapen ke kephere meme api abang ke piranhas pusi pulo. Bangso Amazon forest along kadokave pen athengpi arong lake 390 billions an athengpi arong dolo pulo. Lapen ke species di prekjam prekjam athengpi dolo hadak, prekjam prekjam athengpi loksi 16,000 an dolo, 16,000 prekjam prekjam athengpi dolo. Lapen ke scientist pen pachini ateng ke lason halabangso angnampi pen 25% la modern medicine, non non itum chobom a medicine adawai lahai an ke hadak pensi vanglo pu. Keselamji aphan la dawai keselamji sitame thengpi thengpang pen pete selam ponlo dak, lasi la 25% adawai a medicine ke hadak pensi vanglo pulo. Lapen ke scientist atum research ke kaike sitame dobom mang, athe hadak dopik prekjam prekjam abap dopik, athengpi dopik, hadak pen non an sitame research bomlang prekjam prekjam a medicine mate adawai keselamji aphan. Lapen ke hadak nane cocoa to, chocolate to, lapen ke coffee to, rubber to, lahai plantation abang ke do. La pirthe along prekjam prekjam marat mareng api do, lahai kadokave marat amareng api hadak loksi di 10% kedo. 10% amarat amareng api ke hadak do. La pirthe adang an amarat mareng api ke hadak kedo lapu ke kan, jelas tame la 10% an abang kedo. Nanglitum sitame arjulong pon tahaipo, hadak kachethangnei ke anaconda. Pirthe athak pen kethenei aphurui anaconda hadak do. Green anaconda pu abang. Lapen ke chonghu sitame prekjam prekjam chonghu do. Lapen ke kebinei achonghu sitame hadak do pu. Diary chimun along sitame bi meset achonghu an sitame do pu. Lapen ke butterfly mate la plipli, ilitum thekponlong plipli ke la kethepik lapu kali, vo thek ke itum thekponlongle thaji sitame hadak abang ke plipli sitame vo athek kethe aplipli sitame do pulo. Lapen kadokave ateng lo hadak sitame chitim sitame dolo, prekjam prekjam meso sitame dolo. So chitim sitame prekjam prekjam akeso longpon un. Athe common nei ke lake malaria. Malaria keso abang ke bangso chitim pen sitame kelongpon joipik. Isi a-question dothulang, bangso ingnampi along monit atum do ma? Monit atum do, 30 million amonit atum do pu halabangso ahabit ingnampi along. A-tribe saide lo hadak ke, Inglongso pulo tangte tribe so Inglongso saide lo hadak ke. Habit aso Inglongso saide lo. Kadokave pen 400 ne 500 ne a-tribes do pu. Prekjam prekjam a-tribes atum si hadak dolo. Adhek a-tribes atum abang ke plangmuchot atum sitame dolo, modern ilitum ason isi civilized mate advanced state adim sitame dolo. Adhek a-tribes atum abang ke lake hako pen koson ma alanglitum kedo laso ateng si non an sitame dobomlang. Lapen ke adhek a-tribes atum abang ke angtan amonit atum pen contact ave, mate angtan amonit atum pen chingki chethan lahai aning hanghe, alanglitum ke dovet thakvet si aning kehang. Jongsi angtan pen amonit vanglo pulo tangte dak alanglitum a-tribes aphan, a-culture aphan, a-tradition aphan hingnodak. Mate pini a-effect dokok ta thek pusi alanglitum kematha. Laso pusi alanglitum angtan pen contact kave a-tribes atum sitame dolo. Alanglitum ke lahai dawai an sitame alanglitum habit pen keseng adawai lahai pensi alanglitum si sitame chelangbomlo, chelanabomlo. Lasi alanglitum a-supermarket ke lake hala habit henlo, ingnampi henlo pusi puponlo. Kecheng ingkon alanglitum aphan sitame nangthanponlo, Amazon forest hadak pen penang an oxygen kepipi. Lasi kadokave pen 20% a-oxygen ke bangso pirthe aphan Amazon forest pensi piponlo. Lasi ko-an kenangsotlo bangso Amazon forest ke. Jongsi hadak kepa-development amen pen damlo pulo tangte thengpi thengphang sitame phalangno lapo. Lapen ke 20% oxygen nangpiji adim abang ke avedetpo. Lason thakthak lo Karbi Anglong sitame matha pamelo pulo tangte isivetlo. Ilitum jongsi thengpi thengphang pavirlaplo pulo tangte, ilitum jongjong pavir, mate pene pena a-company, pene pena a-development amen pen thengpi thengphang pavirlaplo pulo tangte oxygen avedetpo. Oxygen ke lake ilitum kachethe abonglo. Oxygen jongsi avelo pulo tangte ilitum kerengji aphan kesungpiklo. Lapen ke oxygen jongsi a-level jongsi jumheklo pulo tangte ilitum prekjam prekjam akeso pen longpo. Aphi abang ke itum ekai abang ke marju marja saidepo lake. Hadak Amazon forest along thengpi thengphang pavirvedet lapu kali, aningkanvang si asap sap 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 ke pavirponbomlo. Penang an athengpi arong sitame piponlo, lapen ke ili kechopangreng api, kepangreng api lahai sitame hadak ponbomlo, pachopanbomlo. Lasi forest pu ahormu abang ke hadak sitame virpon chetchetlo pusi pu, sitame vir ke virkok kelang. Sitame lason jongsi asap sap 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 vir chet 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 chet, aningkanvang vir chet chet chetlo pulo tangte kejutsi abang ke hadak sitame krenghakpo pusi puponlo. Lasi kevirji abang ke, ilitum Karbi Anglong sitame kevirji abang ke itivet abang ke kalidetji. Ilitum sitame bangso thengpi arong arong ni sitame piponbompo, piponbompo, kejutsi abang ke kreng-angpo. Pene arong mate pene amarat amareng sitame hadak dopik, chinine pinlang mate theklongle pinlang api sitame. Lasi dak arnivang pu ke kalilo, nithom pen alangtum research pen arnisi ke alangtum pene prekjak ason longveklo pu. Alangtum theklongle pinpinlang athengpi sitame thekponlongji. Lapen ke theklongle pinlang api sitame alangtum thekponlongji pu. Lapen ke ok sitame dingpikpik, bangso alangroi along ok ding o-o la monit atum ansose pu ke dingding. Lalo lasi Amazon forest abang ke ilitum pirthe aphan penang an ke oxygen ke pilo. Lapen te bangso Amazon forest aphan kepavirji pu abang ke alangtum sitame matha thide tangpo. Lapen ke protection abang ke piponbomlo alangtum. Hala ke Amazon forest alaplo sitame ilitum methang Karbi Anglong angnam sitame do-olang. Itum lahai angnam aphan unwanted mate barren lahai ason matha nangne. Laso alongle ke thang akam ta suli-elo, thang akam ta vang-elo, laso alongle ke pu itum matha nangne. Jongsi hadak thengpi thengphang dolo pulo tangte, ingramsu sitame ilitum aphansi alelo. Halaso adim jongsi thengpi thengphang pen chan-ailo pulo tangte, ilitum aphan sikai si nangpipe sitame angka an sose ador keso ahosonsi ilitum aphan nangpilo, lake oxygen. Ilitum sitame tribes pinak, ilitum tribes atum a-thinking abangke halasonsi do nangji. Kaike sitame development, development, development pulo tangte kopisi do helang, tomon hingno dakpo, la-an avelo jo. Ilitum kasiksakji abangke development ke dobomlo, bang na sitame development saidelo, sitame pollution pen alangtum kesung, nanglitum sitame thekponlonglo ke Delhi sitame gari motor halaso ahut ingkirklak sitame nangtum thekponlonglo, athe pollution kekhai ong chechar cheseset pollution. Kopilo ale kedo ke development pen? Monit a-ok apran hingno pulo tangte. Development ar-i thu ong ta hingno, ong thu ong, excess development abangke hingno. Isi kenangsot sot, kenangsot sot nai ason jongsi dolo pulo tangte choklo. Lasi neli bangso alam arjan along nangtum aphan than ponchot. Prekjam video along puthot itum chethan ponnang. Dome thakme, kardom.